экология салын көрсек итгенче 17 сылга сахасерен көхүл кинегетин испиһеге улария битеһеген кинеге китгенче сыла хадахсыбыта элдерхан урагынан кас 10 сылахсын тахары саңырдылан хектаг үргенне горова салдыр Айлға Харыстаблан министерісті бәтігер седақ онна сүтен әрәр үйнәйілер онна тәлләйдер іспектерін саңырдарға мұнық болан аста. Әлбәқ научны чинчии экспедиция ұтылынна. Бұ үлетімігер саңа іспек оңғылынна. Әлбәқ үйнәйілер ақсаныр әлбәті үйнәр сүддері ұлатты. Он сақайырын ихінен көрсөр сүддері ме әлбәті. Олейін кенлері тахары қаден болды. Оны тағынан саңа үйнәйілер әме әбілінділер. Ол ата урут чуди гүнэн жибыт бос туймады кочу тугар иген кеңник билден албахыр гүнэн турбут үнэйлер билген жон тепситтен ти промышленный сүндэн тенин үнэрлер кытчан ахсанлар гыян кыл кинге кирер болдулар. Учонедер хам хыялара саңа редакцияга үсү сүрбе үнэйи көрүнгүн 260 сасудистай 39 мох сүбе бир лишайник арахын 10-11 телдей килерге эти көтөктүлөр. Оны бұл ұчылын әйдер өтелерінен бүтігі кемге тоқ әлбақ бай үнәйі сетенерер қорадаттықтар. Қолы бұр ұрытты бұл 15 сылағата сарданын әлбақ әвет болар боланы білген қорадаттықтар сарданыны болан көрбөккен. Ұрыт қолы бұр әме тоқ үнәрі бүтігі көпшінгі көйлерге ар әвет боланы білген олық нехедектен ұра қара бар сердерге өскер бол бұды. Білген мұқтар саған көрінері арылынылар. Холвор бу сунтар хаята ден резерват бутгар ураты харастынар сирге онна ол сунтар хаятын хаятыгар бәйтигер ол сәлбәк саңа мох көрүнгө булдына бу мохтар холвор Россия ден соготок точкалары эрде Америка айнары көп түйкөстүү мохтарын булдылар. Испиһек бигергетиге барда онон үнер сылга саңардылыбыт кыхыл кенеге таксыйга үнәйи арахын кенегете эхил онтон харыстанар кыллары көрүү экетеһинча уанага сылга ытылды. Нургана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидение, Джакускай.